Aaj porjonto Tipra Motha hinwi khlaimani thaisa phano bumung kaham maya. Ukulok twi mamang sejak lainani mang se o chini o party o bo Tipra Motha o bo ang bo je nukmani ba. Kaisani kaisani ukulogo sobo bahai khe hor suchunwi man, kaisani kaisani ulo sobo hamya sai man, am hai mang se nuk bwla ang bo je nukmani ba. Mo hai khe ba party bahai khe lasting khainai, jibon phano party lasting khaiya. Jotonini bwkha baijak, jotonini bwkha beljak, haini yok ya ui si. Chini Maharaja no simi naharwi mang si bwkhano kisa sombol khai tongmano. Ya khe tei no party hinkhe bo jogon da sengtwi riphrigwi tan lai khamu. O party chini o Tipra Motha party. Ekmatro Bubagra hinwi kaisa leader bono sono yok sama mannai phiyok mannai hinwi naharlai tongmani bagwi si ya khe Tipra Motha bo jogo bai bo jogo ang ekdom 100% guarantee ri mano. Bahai khe swkwlwgwi saka kasai mano, abo mang se cheresta nailaio. Thansa thansa ni kok salaio, yang leader hwnjaknai rok bo chwrai rok bahai khobor naiya. O bulainani toklainani aphuru simi ni comment khlai lainai phaidi hai wngrai. O agini burchi bura rok sama hai ching kha bwlwi, bolong kwrak hokna phuru khe phaidi chwrai rok phaidi. Mala phan gwnang chana phuru khe chwrai rok thangdi chwrai rok. Mane chwrai rok chukliya ta a somoi hinkhe. Chana phuru khe chwrai rok chai manliya, bua kwrwi. Borok ba bua gwnang ba bahan chanai, bekereng chanai. Chwng ba o bwtwi surbui manung sinai ta chwrai ba. Mai bwtwi sapik khanjakma hai.